Tere kõigile vaatajatele! Täna viskame pilgu peale sellisele mängule nagu Submerged. Vaatame, mida see mäng ennast kujutab ja kas seda tasub osta. Submerged on kaklusvaba mäng, kus mängija saab rahulikult ringi uudistada müstilises üleujutatud linnas ja avastada linna ning õe ja venna lugu. Mängija kehastab noort tüdrukut nimega Miku, kes väikeses kaluripaadis koos oma haavatud vennaga linna satub. Mängu põhilooks on siis oma venna eest hoolt kanda, otsides selleks linnast vajalike asju. Kogu selle mängu käigus jutustatakse sulle siis piltidel lahti õe ja venna kurb lugu. Nagu juba mainitud sai, siis tegemist on täiesti kaklusvaba mänguga. Kui sa otsid siit mängust mingit tapmist või keerukaid väljakutsed, siis seda siit ei leia. Tegemist on hea rahuliku mänguga, mitte kedagi ei pea mängus ära tapma või ise surma saama. Samuti ei leia siit mängust mingit keerulisi hüppeid või mingid muud keerukaid nuputamisülesandeid. Mitte midagi sellist siin mängus ei ole. Lihtsalt jaluta ringi, roni ringi või siis sõida paadiga linnas ringi ja korda erinevad asju, mida vajan. Ei ole siin mängus mitte midagi keerulist ega üle jõu käivad mitte kellegile. Tegemist on täiesti stressivaba mänguga ja see ongi selle mängu puhul tema üks suurimaid võlusid. Mänguturg on täna üleujutatud igasugustest erinevatest tapmismängudest. Tapmist, vägivalda, topitakse meile täna söögi alla ja söögi peale uksest ja aknast igalt poolt. See tõttu on Submerged selline tore, värske, puhas tuuleil videomängude maastikul, mis pakub vahelduseks sulle puhast mängurõõmu ilma vägivallata. Uppercut Games demonstreerib meile, et on võimalik luua nauditavat mängu ka ilma kõige tapmisteta ja keerukate hüppekombinatsioonide või muu selliseta. Lihtsalt mängi ja naudi kaunist mängu ja seda ilusat lugu, mida sulle selle mängu käigus jutustatakse.
Mäng ise on selline parajalt lühike. Kogu Mindstory läbi mängimine võtab aega mingi tund paar. Kindlasti mõne mängija jaoks võib tunduda see võib-olla liiga lühike, kuid minu arvates on selle mängu puhul tegemist täpselt paraja pikkusega. Juhul kui sa soovid mängu 100% läbida, ehk siis korrata üles kõik need paadijubinad, lahendada see linna story ära ja kõik muu, siis selleks tuleb varuda umbes 4-5 tundi. Esialgu läheb kindlasti kiiremini need asjade otsimine ja siis viimase paari paadijupi otsimiseks kindlasti läheb natuke rohkem aega. Siis tuleb linnas uudistada, et mis sul siin nüüd kahe silma vahele jäi. Kokkuvõtteks võib öelda, et tegemist on visuaalselt ilusa ja rahustava mänguga. Sobib ideaalselt kõikide nende tapmismängude vahele rahustavaks stressivabaks mängimiseks. Võta aeg maha, kuhugi ei pea tormama mäng. Uppercut Games pakub sulle rahuliku avastamismängu koos südamliku, kuid samas kõrvalooga. Lapsevanematel infoks siis nii palju, et tegemist on ilusa ja rahuliku lastesõbraliku mänguga, kus ei leia ei mingit tapmist ega keerukaid ülesanded. Seetõttu peaks see sobima ka väiksematele pereliikmetele. Mäng pakub sulle puhast linna avastamisrõõmu, puhast mängimist. Nii et soovitan kindlasti. Indeks annaks sellele mängule 10.9. See mäng oma žanris on suurepärane. Aga tänan siis kuulamast ja vaatamast. Järgmine kord vaatame juba uut mängu. Nautige mängu!